Ковдо ламо Республикань культурань кудосонть кармить молеме муниципальной буень ды Саран ошонь округонь отчетонь концерт. Ёроков кедьломатне, кода икеле иетнестэяк анокстыть Мастерство земли мордовской невтема. Эряви видькстамс, артисттнэ учить те покш кенярксчинть иень перть, кочкить морот, путыть номерт, эрьвась бажи топавтомс тевензэ истя, кода бу киненьгак лиянень а теевель. Кода минь содасынек, ведь минек кавто колмо этностнэде те эрзят, мокшот и шокша. И секскак минек эрьва чистэ кармить невтеме эсь ёрокчист, кавтонь-кавтонь райот, те карми васенцесь Чамзинка районось, те Эрзянь районось, и Старошайговский районось, те, конечно, Мокша районось. Но еще минь сайсынек и истя, что Тонаиень, кона райотнэ сайсть таркат, не райотнэ минек и почетно кармить панжиме те фестиваленть эйсэ. Ваныцятне кармить дивавтомо ёрокчисэст ськамост морыцят, ансамблят, стихень ёвтницят ды киштицят. А шожда сави жюринтеньгак, конань прявтсо тагояк Яушев лемсэ музыкань театрань прявтось Владимир Шарапов. Иеде иес буень артисттнэ яла седе виенсыть, тонадыть невтеме пряст покш сцена лангсо. Мезесь, нама, кецявты. Минь надеятано, что минек райотнэ все-таки роботыть седе келейстэ, что те сценанть лангс тедеде минь таго неттяно од лемть, од, од лицят, потому что уже эряви од ломать совавтомс, те требованиясь аволь только минек, те требованиясь уже и сы Российский дом народного творчества. Кавтотёжат кемгавксоце иень Шумбрат Мордовиянь омбоце лемесэ Виват чемпионат. А те корты седе концертэнь программасонть ды муниципальной буень невтематнесэ. Ламо мель карми явовомо ютазь пильгеоскань коряс масторлангонь чемпионатонтень. Эряви меремс, региононь эрьва буень коллективтне чемпионатонь ютавтома шкасто невтсть пря Сарансо. Ёрокчидест ней уш кортыть аволь ансяк Россиянть келес. Кемевтемакс тенень и омбомасторонь футболонь вечкицятне марто теезь фототне, конатне истя жо мусызь таркаст анокставиця невтематнесэ. Лина Буянкина, Максим Спиридонов, Кулят.